Haleluya, haleluya. Amen. Bwana wetu asifiwe. Amen. Niwakaribishe katika neno Turabaha ikaze mu ijambo la jioni njema. ku mugoroba mwiza. Bwana asifiwe. Amen. Pia nikuombe ujiombee kwanza, Ndagusaba kandi ubwo wisengere ili shetani asipate nafasi. kugira ngo Satani ntaronke ikibanza. Maana hapa mimi nina dakika 5 Kuko jewe hano mfite iminota mike na tupo Marekani. kandi turi muri Amerika. Twende na muda. Tujane na kazi. Haleluya. Amen. Mungu akubariki wewe, Imani guhezagire wewe uliyekataa kusinzia, wewe wahebye itiro ukapanda mlima wa Bwana, hanyuma uchaurira ku musozi w'Imana ili usikie kile Mungu anachotaka kuongea na wewe, kugira ngo uze wumve icyo Imana igomba kuganira nawe. Haleluya. Amen. Maana nakumbuka hata kipindi cha katika shamba la Edeni, Kuko mu gihe cy'itongo ryo muri Edeni Mungu alikuwa anatembelea Adamu na Eva Imana yagendera Adamu na Eva kumuhingamo. jioni. Haleluya. Amen. Mungu akubariki. Imana iguhezagire. Bavuze ngo turabashitsi, Wamesema ati sisi ni wageni, mimi jameni nakataa. ariko jewe ubwanje nta. Haleluya. Amen. Sababu mimi hapa ni mwenyeji. Kuko jewe hano ndi umusangwa. Ukataa kubali mimi ni mwenyeji. Waje wembere je ni umusangwa. Bwana sifiwe. Amen. Bila kukawia sasa, Tudatebeje. acha tusome neno la Mungu. Dusome jambo ry'Imana. Biblia haria Iliandikwa kwenye kitabu waraka wa kwanza wa Yohana. igitabo cha mbere cha Yohana Pili kabiri kwa mstari wa 15 ku murongo wa 15 tunafikisha 17. tuzogeza ku 17. Haleluya. Amen. Tuombe wa Kirundi atusomee. Dusabe mu Kirundi dusomere wahabonye Aliyepaona. wahabonye Kirundi dusomere Sura ya pili mstari wa 15 mpaka 17. Igice cya mbere cya Yohana kabiri 15 gushika 17. Nimero za 2:272 sezano nshasha. Haravuga ngo ntimugakunde isi cyangwa ibiri mu isi. Umuntu uri akunda isi agakunda ugukunda data wa twese gikuzo bakuri muri we. Kuko iri mu isi, kuko ikiri mu isi cyose ari byifuzo by'umubiri n'ibyifuzo by'amaso n'ubwirone bw'ubugingo bitanduruka ku data wa twese, ariko byanduruka mu isi. 17. Kandi isi iri kwirashirana n'ibyifuzo byayo, ariko uko iby'Imana igomba yamahire bidashira. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Imana ishimwe. Na imani tuko pamoja. Ndizera ko turi kumwe. Msipende dunia wala mambo yaliyomo. Ntimukunde isi hamwe n'ibiyirimo. Msipende dunia Ntimukunde isi na mambo yaliyomo. n'ibirimo. Amen. Amen. Haro. Haro. Msipende Ntimukunde na mambo n'ibiri. Biblia inasema. Jambo liravuga, Biblia iravuga ngo Sio Simon. ntabwo ari jewe Petero. Katika dunia. Mtu akipenda dunia, Umuntu ntiyakunda isi, kumpenda Baba gukunda Imana hakumo ndani ntabwo yake. kurimo muri we. Maana kila kilichomo duniani, Kuko ikiri mu isi, yaani tamaa ya mwili maana yake bisobanura ukwifuza ku isi na tamaa ya macho hamwe n'ibyifuzo by'amaso na kiburi cha uzima, hanyuma n'ubwibone bw'umubiri havitokani na Baba, ntibiva ku Mana, bali
ariko vyatokana biva na dunia, biva kwisi na dunia. kwisi. Haleluya, Amen. muheze Mubarikiwe. 17 na dunia isi inapita, inalenga, na dunia inapita isi inalenga pamoja na tamaa zake, hamwe n'ibyifuzo byayo, pamoja na tamaa zake, hamwe n'ibyifuzo byayo, bali yeye afanyaye ariko ujya akora mapenzi ya Mungu akora ibyo Imana igomba adumu hata milele. ariko bazobahiwe bitazoshira. Haleluya, Amen. wewe unaishije? Unaishije? Wewe ubayeho gute? Wewe unaishije? Wewe ubayeho gute? Bwana sifiwe. Amen. Sitatafsiri kwa sababu muda, Sisobanura bivanye n'umwana. ndio maana nimesoma kidogo kidogo ili tuwe pamoja. Nicyo twaragiye buke ngo tube turi kumwe. Bwana sifiwe. Amen. Unaishije katika matendo yako? Wewe ubayeho gute mu ngendo zawe? Wewe ni mpinga Bible? None wewe uri upinga Biblia? Wapo, Bariho. haleluya, Amen. wapo, Bariho. usilewe. Ntabwo ari wewe. Usilewe. Oh, ntuborekwe. Biblia inasema au mtu na mimi ninachojua, Jewe uko ndabizi, sijajisikia kulewa kama ni dhambi. sinumva kuboregwa yuko ari icyaha. Hata kama wachukue msumari Naho bozana umusumari, piga gongoro ndani ya sikio lako, naho bokubita mu gutwi kwawe, utakuwa unasema kwamba kulewa sio dhambi. uzomva ngo kuboregwa ntabwo ari icyaha. Bwana asifiwe. Amen. Imani baheze kile Mungu sitabaje imani. Mungu abariki wasichana wa Mungu. Amen. Turagushima uhoraho kuri Imana yacu nyarubasha. Ngiri jambo watumye umukozi wawe nawe yarishikanye. Tugusabe ngo nge n'ubwiwe gusa yavuze, ariko usa ukora byose ni wewe. Tugusabe kibirengeye kizima ngo limere nk'umuriro mu mitima y'ubwoko bwawe, kugira ngo ari wowe wese data aha kugira ari wowe wese kibirengeye kizima atahure iri cyo mukozi wawe yavuze. Turokengurukira nuhagaye mashimwe n'icyubahiro twese. Amen.